Kümtsü lau inakhe lokivi petha pesü tsani. Amthakhi 12, aghizani tsala, 2023, ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pini. Amthakhi 7 anighini tsala la Business Insider sütsa kithe lono United Kingdom Intelligence lakhi no pikeu no Russia wushimiqo no pano Russia ghakhu kiphiki high school kümtsü la kiphimiqo drone kishi peithana rifle alka kishi venan kela eno grenade bomb kishi venan kela shika cheni ipi. Amthakhi 10 kakhani tsala la Eastern Mirror sütsa kithe no pikeu no 2023 mpe la India ghakhu 2023 India's Got Talent ipikeu la Nagaland la alekphemi mqo Mahila Band ipikeu no third golden buzzer ithuluvai ipi. Tiye panongu no competition hipau la akuthu shuluvai ipi. Alekphemi mqo band hipau IRB Mahila Band ipikeu mqo hipau ye Nagaland States la 15 NAP lekphemi mqo band lakhi ke ipi. Panongu no Hindi le lakhi Raat Baki Baat Baki ipikeu le phekeu lono competition la akuthu shi tokulu ithuluai ipi. Eno ale tipau ye 1982 mpe la Namak Halal film le lakhi ke ipi. Mahila Band hipau la members qo ye lakhi no Tolito Shohe, akiniu no Nokma Lemla, akuthu no R Shoyanla Yana, abidiu no Inaholi, Inaholi ye rhythm guitar pecheni ipi. Apungu no Sashi Tsungla, eno Sashi Tsungla ye lead guitarist shiani ipi. Akutsüghou no Tonching Sangla, li ye bass guitarist ipi. Akutacheu no Wetsolo Lomi, eno atoku no Kilem Yala ipi. Amthakhi 11, asüzani tsala la Cable Network News sütsa kithe no pikeu no Morocco ghakhu la muchulani tsala la aighi itha keu ghong no timi izave keqo dola timi kutomo thivai ipi eno aki ilokhive keqo lono timi sükumo kutomo phuluvai ipi. Aighi kükha ghong no timi thive keqo ye itihi aki kihi la 2500 shou shivai ipi. Morocco ghakhu kükau King Mohammed VI no khatha vekeu kikilo no aighi itha vekeu ghong no timi thive keqo kikini hoho ye atsala küthü ikhiluai ipi. Eno timi thive keqo ghong no kakhani tsala la aki kini do ke luvai ipi. Morocco ghakhu la aighi itha vekeu la aveksa kushol vekeqo ghong no France ghakhu no United States dollar ghuka 5.3 million tsünipi khatha vai ipi. Amthakhi 9 tupulani tsala la Ukhrul Times sütsa kithe no pikeu no Manipur State Ukhrul District la püzü MLA lakhi shichekeu Alfred Kanngam Arthur no Tangkhul film lakhi Samkhok ipikeu ye Ukhrul Town Hall la tupulani tsala la release shivetsü ipi. Amthakhi 10 kakhani tsala la GG sütsa kithe no pikeu no Ukrainian Defense Forces wushimiqo no pano ghakhu FPV drone peithana Russia wushimiqo vu 2S4 Tyulpan self-propelled mortar kushinanu sho vepkuvetsü no shipüsavetsü ipi. Amthakhi 10 tsala la The Meghalayan sütsa kithe no pikeu no Meghalaya State Shillong phughi la Miss Meghalaya kikishe la contestant 19 dola Stella Khongsni no Miss Meghalaya shiluvai ipi. Eno Angelina Jackson no Miss Teen shiluvai ipi. Miss Meghalaya shilukeu Stella Khongsni no ghuka lakh 1 gho ithuluvai ipi. First runner up shiakeu Gracie Nandi no ghuka 50,000 ithulu eno second runner up Dance Kharkongo no 25,000 ithulu. Amthakhi 11 la Linda Kegis blog sütsa kithe no pikeu no United Kingdom ghakhumi timi kutomo no atsü peghi chekeu extra large bully dogs ipi keqo ye United Kingdom ye pekano pano ghakhu la khumu pela peghi pemoni pi ayeza mlavai ipi. 2021 mpe lono ishi kutola extra large bully dogs ipikeu atsü hipaqo no United Kingdom ghakhumi miki pithive keqo ye aki kihi la timi toku shivai ipi. Eno timi toku thive keqo dola küthü ye itimi qo ke ipi. Amthakhi 11, asüzani tsala la Hindustan Times sütsa kithe lono German Research Centre for Geosciences, GFZ qo no pikeu no asüzani tsala la Indonesia ghakhu North Maluku province la 6.2 magnitude lono aighi ithave ipi. Aighi kükha tipau ye aighi alo kilometer 160 lono ipeghi keu ke ipi. Ikemu timi khiji thive no timi khiji izave kela pitsüni phei ipi. Amthakhi 11 tsala la Insider sütsa kithe no pikeu no Ukraine ghakhu fake artillery, artillery ghushina nu kuchou kumo keu M777 155 mm howitzer mihi keu lakhi mla phel keu tipau ye Russia ghushimiqo pela msa peni na kikeu ye Russia ghushimiqo na kuchou kumo kepi ithivai ipi. Eno tipau ye sewer pipe lono mla phel keu ke ipi. Eno tipau mla phel keu kikhi ye kuku Russia ghushimiqo na tipau ye M777 155 mm howitzer kughashi kümsa na pano Russia ghakhu missile meksho vekela peitha khave pen ke kongna mla phel keu ke ipi. Amthakhi 11 asüzani tsala la Jagran Josh sütsa kithe na pikeu no Nagaland States la Nagaland Board of School Education yekala 8 ngo yekala 9, 2023 mpe exam phase lakhi ye amthakhi 21 tsala lono huthuni shiani ipi. Eno amthakhi 27 tsala la ashekha shinani ipi. Ikemu phase kini ye liphikhi lo sünani ipi. Eno tipau detail ye nbsel.edu.in ipi keu website lo julnani ipi. Yekala 9 vu subject question papers kümtsü ye NBSE no tsüpu nani ipi. Eno yekala 8 qo vu question papers kümtsü ye board no government school yepika kiphiki qo kümtsü tsünani ipi. Ikemu private school kiphiki lo yekala 8 qo questions kümtsü ye school pututa no kuto nani ipi. Amthakhi 11 tsala la Hindustan Times sütsa kithe na pikeu no 2024 mpe la Russia ghakhu la presidential election shikepu shiaye candidate shinikemi khumu kahai Vladimir Putin likhi no candidate shikepu toani ipi. Russia ghakhu Kremlin spokesman shiakeu Dmitry Peskov na pikeu no ighinikeu 2024 presidential election la New Russia ghakhumi khuala no candidate shivemu presidential election la New Russia ghakhu President Vladimir Putin shou toklu shinikemi khumu kahai ipi. Amthakhi 11 asüzani tsala la Free Press Journal sütsa kithe lono Assam State la Dibrugarh District la Police Station Officer in Charge shiakeu Raju Chetri na pikeu no Dibrugarh Town la National Highway 37 ipi keu laghi lo totimi sükumo lakhi yeghi lono nekipithive keu gholau no khipipa aghi keu ithuluwe ipi. Li ye kiptimi lakhi no li shipthave kithiu li pithive no yeghi no nekipithi keu gholau no khivese ipi. Eno police miqo no kiptimi tipau ye kughalvai ipi. Ikemu paje pisümo, paye khu kela pisümo. Ishi sakithe hipado nongu kümtsü shikimthi.